Nelitum pini nelitum Doldoli KKCA havar amei pen nelitum media abitung aphan nelitum kachopha nangkok alamthe ke lapulo. Nelitum ningduk alam. Athe nelitum havar along ke nelitum anuttin mate adontin pu ason alongsi mobile do-etlo. La nelitum ke khobor chelong lason ta do. Nelitum Inglongkiri along, KKCA Inglongkiri havar amei along nelitum halaso ahemtun abang. Komane abangphu pusi halaso nelitum khobor along chehut abang ke me kaidun pusi arjulonglo. Aphi lason thakthaksi me kekaidun alamthe ke kopilo. Lake khobor tarlip, tarlip, tarliplo, nelitum abang ke. Aphi chetarlipbomlo, chi aphi non chechinibomlo. Lasi laso me kekaidun abang ke nelitum ta ningdukpiklo. Ningdukpik alam ke lapulo, non nelitum tarlipbomlo, amonit aphan ta nelitum chini-etlo. Chini-et abang ke lapulo, non alam keklang abang ke, kachini abang ke non nelitum Doldoli havar pen keklang kachini kethekdunlong mate lam nelitum news along kelangbom, along kethekdunlongbom ke lapulo. Alangtum dak amen keklang dong abang ke, ladak ke Thengbeng Engleng lasi dolo, Binong Timung dolo, Binong Timung, sorry, Binong Timung ke kalilo, mane Binong Engleng. Lasi latum langselet ke kalilo. Nelitum kamunthi mate nelitum kachini alamthe abang ke lapulo. Ilitum laso dhorom aphansi kachiji mate kelangselet aronsi nangliroklo. Lasonsi nelitum ke ining mathadunlo. Alanglitum abang ke kopi apotsi laso ame kekaidun ma, labang ke Central Committee along alangtum nangchingki chethanvek vang nangji, alangtum chedamvek nangji, nelitum ke havar amei pensi alangtum aphan kachiningrilo. Prapjin pen alangtum aphan nini angbong pen alangtum jongsi khobor birta jongsi alangtum chepale dam un-e pulo tangte, chingduk dam un-e pulo tangte nelitum ke havar atum ke alangli atum aphan abang ke ning ke-oi thepiklo. Pen laso abang ke dhorom alam kelerok alamthe ke lapulo, nelitum ke isi Arnam kardom adim mate tomo timi kachethan adimsi ahemtunsi me kaipidun ke. Komane abangphu ason adim asonte dhorok girja mate pene bang aron aprek masjid pu atum along ason bang aron kaprek alongsi alangtum lason keklemlo pulo tangte, komat abangphusi ason aning ke-oidetji, komat abangphusi alangphan kipupedetji. So alam do-ikkoklo. Lasi nelitum ning do kachepaklang dam alamthe ke lapusonsi nelitum ke alangtum aphan abang ke non amat sodak si alangtum ke laso alam nangchekibirvek nangpo, Central Committee along damvek nangpo. Damde pulo tangte nelitum ke alangtum aphan case si nelitum ke kipipo. Lasi non abang ke nelitum abang ke lake nelitum chinilo. Athe haladak kedo from Havar Amei Inglongkiri atum pen ta hadak ta Havar Amei Secretary President do. Halatum ahin pen ta amonit atum aphan pangtheklong pame. Lasi alangtum halaso ahut pangtheklong pame abang ke lapulo. Kekaivek abang ke amonit che-oi-etlo. Athe Arnam ahemtun ilitum Karbi Recho aphan ta chopha pamesi nelitum lake an havar nelitum havar 135 ahavar amonit kachetongsi nelitum la-an pensi nelitum ke hadak sangkhap kipik ta do. Halaso sangkhap kipik ahutsi nelitum ke horom kir jutangji pame. Lasi lahai alam abang ke alangtum aphan non kedotang amonit ta dolang, laso angbong alam keklangdun bang throksi amonit abang pudukoklo. Lasi hala abang ke ahoklo. Alangtum abang approve pu mene, komatlo me kekai ta, halaso amonit ke, amonit aphan ke hala kekai pen, nini nithom pen alang che-oi-etlo pusi nelitum ke birta long pame, pen pangtheklong pame. Amonit abang ta, lampar la bilo amen chevang pu-et. Bang si kedo, lasi alangtum abang laso aron abang mathathedet. Laso anim abang nelitum anim, karbi phiju atum anim abang ke. Athe nelitum le kipu alam kali bang Arnam si kedin. Arnam komat aphan tong bang non kedin alang luni alangtum abang ke. Chiklo birpa prapri te. Monit isi jan alongsi chiklo birpa prapri te Arnam atum ke abang ke nanglangbomlo. Lasi alangtum sungkrung detji pu alam lo, non itum abang ke to. Chebong sai sai, chetheng sai sai, chalo sai sai, ke si pidut pu abang ke. Lake labangso alam lo, lake pini kipi bo ke nangpidut pu lasonsi nangmanji. Anta Arnam abang kedin ni komat lone, aso sulong tong din pu lone. Mate alangtum akorte muti along tong din pu lone. Pirthe alongsi akesung dokokji, lasi. Non neli ahin pen abang ke, lam paklar abang ke lapu. Approve ta do. Athe non nelong ke approve kavedet abang ke lalo ta dak havar amei atum along ta dak ke bang chethekdun longlo, approve ta bang kipilo. Do kenangsotji pulo tangte nelitum approve abang ke nelitum ke halo te longlokji non ta do. Lake ahokpet lo, lasi latum abang ke non prapjin pensi ajat pensi chiklo birpik nangpo, laso alam abang ke Arnam along ke abang ke Arnam ke nangkedunde, pe Arnam ke aphan nangkini-et. Yo. Nelitum birta kechelong alam ke, nelitum birta kechelong alam ke, athe nelitum ke havar lo, nelitum ke sob ta khobor chelong-et, birta chelong-et. Athe nelitum ke omuk aphan adhorom aphan chorcha damde, omuk adhorom aphan langselet de, nelitum ke chechini-et, khobor chepilote, ba khobor dak si non ke media do-olo, media along alongsi klang-etlo, chetheklong-etlo, khobor chelong-etlo. Ako nelitum mobile phone pen ta theklong pu alam kali, charging seroi do nelitum ke, or under ho pen neli lethot lethotlo nelitum. Non klangbom ke havar pharo isi ra thomkep ra pho angbong ke nelitum ke kaita nelitum ke daily phone nelitum ke lahai ke nelitum along ke rest phone ke nelitum ke kaita pen do, lasi halaso kachethekdun longlo alam ta, laso alam ta non nelitum kachethan akhobor kechelong ke lapulo. Longle phelang alam pen pu alam ta kipudam do. Longle phelang alam pen kipudam do mane lapulo. Halaso, laso alongle ke madu ta ahemphu ave. Lasi council alongsi alongle ke ahemphu dolang, madu ta patta avelang. Ta laso alongle si halaso ke chohang rappetlo nelitum along havar amei ke KCA atum ta dodunveklo. Lasi ason ason develop nang, ason ason ahem kim nangja nang pusi ladak kachipulo. Lasi halaso ahut abang ke longle ta chiri pho si kehangdunlo, lapen sar along ta havar amei atum abang dakdunlo, chiri pho alongle ke nangpi nangpo Tuliram sar along ta hangdunlo, lasi budget lo chiri pho alongle ke nangpipo pusi kipulo. Lasi laso alongle nangkipipo pu adim si nelitum ke alongle ke chiri phokep adang do. Anta nelitum ke la-an alongle adang pu abang ke nelitum hangdundedetlo. Ta chiri pho alongle ke nelitum ke longvek nangji pusi non ke itum dokoklo. Athe longvek nangji pu alam abang ke lapulo. Abisi non abang ke la hem ni kaidun pensi ako non abangsi kachinithu. Anta ningkan 2019 aningkan pensi nelitum ke dak establish halaso alongle kehang pen dak kikimlo, chingki chethanlo. Hadak Inglongpi havar rong sar rong kre throksi agaonbura chetong-et pensi haladak kachingvailo, halaso si itum ke KCA pen ke agreement halaso kachipi dolo alongle, tonte pusi alongle pilo. Lasi haladak Doctor Tuliram sir nelitum choro retau di, laso abang ke CM sir abang ke hala longle kapasur adim ta nangpidunlo, lasi longle kapasur abang ke itum pasur-etlo, alongle pasur-et chiri hini adang dolo, pasur-et ja si itum hemtun dak kikimlo. Halaso hemtun kikim ahut ta alangtum ajat nat ta alangtum nangpidunde, alam nangchipidunde. Laso hemtun me kaidun atum ta. Ante halaso kangsamri le non kopi apotsi alam nangdokok ma pu abangsi nelitum havar pharo isi ra thomkep ra pho atum ke nelitum ke khobor chi-enbomlo, khobor chipibomlo. Lasi laso alam non jongsi pa-declare nangji pulo tangte itum havar atum ke ingtonte pusi nelitum ke kachipulo. An havar ta nelitum ke khobor chikuri-etji, nelitum ke birta chipi-etji pusi nelitum ke laso alongle abang ke chiri pho abang ke longvek nangpo pusi kipulo. Alangtum abang ke kita pui mene. Anta laso abang ke monsam pen do nang, laso alongle chipi nang, nelitum la-an chiri phokep alongle le nelitum nangke-endunji kali pu alam ta dolo, lapu lapu sap sap ese chebak nang pusi nelitum ke kipu. Lasi nelitum ke to longle nangpi, lake longle ke longtang alam lo, sar pensi bang agreement bang nangpilo, bang dak klem o dam o pusi. alongle kapasuran ta do-etlo, anta hemtun pen nangkaidir alam abang dokok ajoine si itum ke la-an ta iji puchot te longle alam abang ke to mo son na kintong the hus hus itum ning me ning do pensi netum body pejo pensi klem anta hemtun abang alangtum ke kaipipedet asonte netum dak Dordoli havar KKC pen ta lam paklangdunde, pangdangdundedetji. Lasi neli lam chelak. Pini pasi press media teman itu tak curang kok no, so alam ke abang ke isi Inglongkiri isi o havar along. Isi langdam ba news along eklong pen pen te itum ning duklo. Lasi haladak isi hemtun along me kekai chok. Laso alamthe pasi netum abang Dordoli KKC havar pen tame isi lam ningje pa pini media along kevang nangkok. Te lason abang ke nelitum pen tame ning duklo. Son kevang lang pusitame, komat ma chematha abang pusitame lason chematha kadet ning si nelitum pen pusitame laso alam abang nangkok. Athema haladak kecheng pen ke lason alam ikin kerang pusitame lason kipudun ave. Amatsi kipathir ahut thirdet pen pusitame ahem abang alangtum kopisi kekai nanglang kecheng pen halason ave tangdet le aphi alangtum kopine kopine alam pen pusitame laso ahem aphan abang panu nedet nangji pulo. Si ingsamjin masi chingki chethan alongsi dolo. Alangtum abang ingsamjinji aphan abang kamatha avedet. Si lason abang ke ilitum angbong si dorong ba methang anim aphan chinghon thekthe ba la ilitum anim abang aphan kechi-ora ba kepachamji aphan abang kalidetji alanglitum kachematha atum abang. Lason emethang ahem to damdepin pen sitame hala ke emethang adhorom abang si dam nangkok, emethang adhorom chingki chethan porom puthi pasi kaki amen sita halaso chingki chethanji ahem along si nangtum abang ke laso ahem abang rikai duklo. Si kekai duk abang atum pusitame non alanglitum pusitame kopi tong kamatha pen keklem lone labang ke. Alangtum longle kelang aphan tong kar-i lone mate methang aphan tong kechepaheno lone. Laso alam abang ke nelitum pusitame ningje nangkoklo. Ningjejedet nangji alamlo pusitame ningje nangkok ke lapu-iklo. Si pini alangtum pusitame laso alam abang ke pina an alam along pusita la KKCA havar amei aphan tong kesung chot lone mate ilitum anim adhorom aphan tong alangtum kelang sedet lone mate kopi tong kamatha pen alangtum keklemdet lone. Si lason keklemkledet nangji pusi nelitum pen pusitame laso alam pangdak nangkoklo. Athema nelitum Dordoli havar chot kali, havar pin pusitame laso alam abang ke le-etlo, ma chechini-etlo, Karbi Anglong adangpi abang pusita laso alam a-news an abang ke le lam. Lasi chinine kadokave ta ekdom Karbi ilitum non apor si ilitum kecharli nangji, ilitum adhorom along kopisi klem nangji ma, koson ma. Lasi halaso ahemtun along chingvai nangji, chingsai nangji ason adim an sita dak chokdetlo. Ba kedamtang ko-an angdeng sitame dak ketantan a-program sita dolo, chun-etlo. Tame non kepachun thudetji pa halaso adim program bidam nangpo, adim ke nangke halaso ahem ta avedetlo. Lasi isi pen langdam pote ningduklo, avedetlo laso ahem pa. Ningduklo. Sekok. Lasi laso alam mesen pen alangtum choklem vek atum abang pusitame monsam van pen alangtum chingki chethan pen kosonsi kemeji ma labang chingki longsar asonte mesenji, nelitum aphan pusita ba haladak Inglongkiri ahavar aphan pusitame laso pen alam kemesenji aphan kai ateng chok chingki chethan kemesenji, keklem kedam thekverji ba ilitum anim adhorom aphan kepangtang thekji aphansi chingki chethan mesen pen sitame prapjin pen chingki long asonte pusi neli ahin pen sitame lake choklem vek atum aphan sitame si kechoningrilo ba pachinine thotlo, si kevangji lang pen abang ke lason abang ke nangnedetji pusi neli ahin pen sitame pudunlo. Lasi Alamthe ke neli pading-olo ke un-e det lo sitame chokche neli ta dojat thai sitame neli alangtum aphan abang choningri le thotlo. Pachirui le thot asonsi nanglitum la chopremde abang sitame, Inglongtiri ahavar hadak arong asar do, lapen hadak amei pu kongchunbang kurusar atum do, halatum pen mesen ji aphan nanglitum chingki chethan nangji pusi neli tin pen sitame pangdak ponlo, laso alam abang si neli la-an si neli lamthe tame ponlo. Kardom, pini April, May achiklo tarik 4 arni. Pi apotsi nelitum Dokloli havar KKCA havar amei pen press meet media atum aphan chohang nangkok athe ke lahelo. Lasi pini laso press meet kevang atum aphan ta nelitum kachohang ateng pen alanglitum aphan kevang thek apot suri suri akardom chopilo, nelitum kehang ateng pen. Lasi pi apotsi nelitum press meet kehang nangkok adim ke nelitum Inglongkiri pu along isi karkli kaphejo atum lun temu mane karkli kachethan adim along aterang. Lasi ilitum Hindu ejan karkli ejan seta laso me kepechodet abang laso alamthe apotsi nelitum Dokloli havar pen seta ningduk chepaklang. Lasi ilitum bangphutin madu seta laso keklem abang ke nelitum along pen kejongdun abang lake chokche thepiklo pusi kepudamlo. Athe ilitum bang bang akhei along langdam pulo tangte hala bhari bhari amujit do, adhorom kaprek bhari bhari akiri amikim do. Te halahai me kaidam pulote ilitum kosonsi mandetpo. Lake bhari alam si, alam ki lam phong si case lahai si kachibisar chikidar dopo. Seta non ilitum cho-arpi bom chophejo bom atum aphan kamatha dam ke kelang rem pu tong ipupo ma, laso dhorom pevir nangpo aphan tong la nelitum karkli kaphejo kacharli bom adim ahem aterang me kekaidun abang. Labang ke kechok damde pusi nelitum kejong dam. Lasi madu le chok damde abang pusita Central Committee along labang ke nangli hoitu komane longle phelang pen alam kidukok tahai mane. Sita bang arnisi kethe keding pen CM atum an jonglo, dak terang kachar kachethan adim aboha thik-iklo. Si nangli halaso chokche sita dak KKCA along, nangtum Central Committee pen sita anajak keding ke chingki chethan asonte mepiji pusi nelitum havar amei pen kechiningri dunlo. Sita non kachethan the chimumeme pen si halaso ahem me kaidun kapanghodet ke lake ilitum monit hem aphan kalilo, isi dhorom aphan si ilitum karkli kaphejo aphan si kelang remlo, pu abang si nelitum kejong damlo. Lasi kechok damde, kele damde si khetang labang ke ilitum mane cho-arpi chophejo aphan ke laso kechoklem det abangphu abang ke. Lasi nanglitum choklem abangphutin seta labang ke nanglitum prapjin pen arnisi nini angbong pen Central Committee along damsi kechok damde alam, kele damde alam ta chipubir dam ra chethan alam te mepikji pusi nelitum havar amei pen, Dolloli havar pen ta laso alamthe along choningri dunlo, ma laso alamthe along nelitum oppose dunlo. Lasi nanglitum kechok damde kele damde pupe tangte nelitum kadokave karkli kaphejo, nelitum Karbi Anglong adang ke nelitum aro arin seta lahai komat ma choklem atum aphan ke nelitum pen ke kejong dam abang ke lake nelitum Honghari aron karkli kaphejo aron cho-arpi phejo aphan ke nangkeplang rem pu abang nelitum pupo. Labang ke chok damde piklo. Lasi nangli nahok le do, nahok le choklem atum seta lake nelitum Central Committee KKCA along damsi nanglitum laso alam chipubir damte nanglitum aphan nelitum lasi paper media along laso alamthe pensi nelitum ningduk chepaklangsi nelitum paper media aphan pini chohang nangkok athe ke laso alamthe lo. Lasi neli pirthe alam ke ningjedun athekthe seta nelitum labang ningduk chepaklang nang abang ke lahelo, la Dolloli havar amei abang ke laso abang ke laso me kaidun labang ke chok damdedet kethek tan paper me nelitum mobile dorep non ke paper media ta klang ya to lasi labang ke pini nelitum May achiklo tarik 4 arni nelitum ta chohang nangkok paper media aphan. Nilip nihang seta lake chok damde atum abangphu aphan pachethangji aphan lapen kechokam de abang kechokubir damji aphan si kachoningrilo mati sodak pen kepin kekai do mata kepin rem no nelitum labang chok damde pu mati neli. Pirthe alam ke ningje dun thekthe. Atarik kedo kave sita jongdam ya dun dalo lake. Nanglitum ta theklong pronglo, paper media along ta nelitum dolo liang kang pen. Havar amei pen ke lasi, sodak pen kepin rem dun ke lahai ke kai dun atum. Nelitum Honghari amei, alanglitum nangkelang rem pusi. Neli kejongdam ke lahai, lasi pini, neli chokam de neli dem tate. Nanglitum la lam kelang, news kelang atum an, seta neli chokam de, seta nanglitum nangdiya pon seta, lasi neli lamthe, lapu-an pensi neli lam ton ko kardom.